everyone, hai noi tisa lamso ko narong na ani YouTube channel ro. Tini ke biswakarma puja. Ke chin no ko gari rok bike rok tong mani ba. Kisa puja ro nai. Ke tabung nang tu kui pai ro bokhar ro supai akon ne. Ke behai ke kotor ke khani apana je sing suk mani khai sinaita ke o jaga no kisa tabuk lepa wi grana muski bai kothar khaina sinaitle. Ingke lepai ne akon ne mongsa khaije gyan arke mane laddu rok busnam jaya kon ke obono tabuk ang mone lepi pai akon paisina kera ro khui akon laddu khaina ke norong nai tongdi ani blog no choya kare ekdom pulan sim pai thak jora tabuk khayang musung no thangrana muski naigrana muski na oi tuisi nok lepa nai mamam butong laiba bunu bukisam ser obviously maser nai ne buma borok laiba maser jajawong ke ama bukulung tabuk ke musung no phaika guys musung no phaika tabuk muski na ne bukro roksi ang buknai roksi pujak joho beshi nangolak yes sabai ke oin thana tabuk ang finally musungni muski tubine tabuk lepai tongo ani background norok extra sound khana khangke norok obono ignore khaidi tamanin khe ang tabuk ani rumusi tv nailai tongo unke ba norok tv ni khorang phano khnai mano unke biswakarma puja angke to sola rongni bagai specially buri rongni bagai phano bagai bo ongo tamani ke kwbangma jinis tongo je buri rok bo use khlai jerokom silai machine rok hapono angko wanso sola rongni bagai se beshi important ta biswakarma puja so bogle bike gari se hamjago unke ba haini bagai ang ani husband no tabuk chubai tongo unke ani husband bo thangjak market o khoros khainani bagai sing advance khoros khai tongjaya kutung no khainai jebo unke konai dino be kok sate sate ang no bole bepaika tabuk lai ang besongni laddu snami tongo tabuk lai ani besongni laddu bo complete ongkha tabuk khai romkhani laddu paigesi narikela laddu erpor books namnai ta samai tabuk khai ang rompheno yogui tongo guys ongosi phaika tabuk lai ang je laddu snam thaibari snamai pai akonene tabuk book runani bagui sok paijak hingke obono tabuk plate rogo kaham khe nawui tongo ta mane sajogoi tongo ani husband khe video khlaio bokhe camera rogo asung nukjagya lachi jago hingke narker gura khainajak oro book bai sapur khangke hamuta hingke extra khaimani karon khe ama chaya haini bagi extra khaio jate alka book rok bai nangya toi hinine finally guys ang puja start khairikha oko norok naidi ani book rok tei mutai bo already ang rukha norok naitongdi tei bwskang norok nai ang bahai ke puja khaika norok full video naikhe sawnai puja rasinai joto complete iko naidi norok eta bo puja start khaitongi motai khulbi to
Mama cocok era. Jujur di mama. Jujur di mama. 어떻게 해보지는 알더라. biswakarma, biswakarma, ibu kakak kita di sini kok. Asli. Oh, sini. Sini. Next ya, table potol. Bawa biswakarma sino pa langsung. Siduro lang pa. Ani mamam kay basa. Wait, naman kay mana? Ha? Mamam, junjung ka ng matay? Ha? Lata si Tija. So, bahay nang zakha norok ani puja khaimani. Te bulanchimi paithak jora naitaman bage bela bela khana hambai kisa comment khaisadi bahay nang zakha naitok jakke te suba boroni naitong kisa comment khaisadi inke tinini video ani amsuk jora nangnai te malani norok bai ang next vlog so jotono tata.